guys, kembali lagi dengan channel aku. Dan sekarang aku akan membuat food squishy collection. So daripada banyak ngomong, let's get started. So jadi aku pertama ada macaron ini. Jadi ini squishnya. Ini aku zoomin biar fokus gitu guys. Biar juga kelihatan slow nih. Slow gitu guys. Next aku ada pancake ini. Ini aku zoomin biar kelihatan stone-nya. Terus aku ketiga aku ada ini puding gitu. Ada kucingnya. Ini aku buat sendiri. Ini slow. Ini puding. Untuk keempat aku pilih ini. Oke. Dan ini slow. Kelima aku ada burger. Ini AA karena Agatha Angel, karena aku berdua tuh ketemuin gitu. Ini kayak ketemu di jalan. Aku sakit. Gak terlalu slow ya. Terus aku untuk ke 3, 4, 5, 6. Untuk ke-6 aku pilih ini. Eric sosis. Tapi di sini tuh tulisannya Next Eric gitu, tapi nggak tahu juga Next Eric atau Eric. Packagingnya itu aku simpan, terus aku pakein kan biar kelihatan ada original packagingnya. Dan itu hilang original packagingnya. Squishy license aku sebenarnya ada 3 sama Sagelan Rice, tapi nggak tahu Sagelan Rice kemana. Ini sosisnya belum dimasak. Untuk terakhir atau ke-7 aku ada ini banana. Au. Ya guys, biasanya bersih karena aku lagi di luar rumah. Tapi ini bukan jalan raya gitu tempatnya, ini komplek gitu. Tapi suaranya itu sampai keluar, soalnya pagarnya itu enggak di kayak suaranya udah lama. Kayak squishy ya guys, lengket-lengket. Hope you like this video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And bye bye. Love.